hingke mo hingke Tulasigor bazarni pun phalmani jaga tei thalik phalmani jaga haipa nang belai asiri siri phai tini borok komkho hingke tak borok bangna chengyakho hingke ang pun rok nainai tini pun dam kom khai manna tini asa kom haini bagui ang pun malang lakni kha khlaio tobo nainai langana. Hello guys, hingke tini ekdom asiri siri bwchai khoi ang tabo bazaro thanai tamle hima tini bazaro thange ang pun bainai pun ekdom dam kom bai rang kom bai pun damano nainani jodi mangkha hingke nongno phunuknai maya hingka khai haibano phunuknai nongno kai sai kai naitongni paithukjak tehan channel. Hingke norok nugui mangkhana ang thik phai sok paikha tini Tulasigor bazaro hingke mo hingke Tulasigor bazarni pun phalmani jaga tei thalik phalmani jaga yang side o khai tongo tok phalmani jaga haipa nang belai asiri siri phai tini borok komkho hingke tak borok bangna chengyakho hingke ang pun rok nainai tini pun dam kom khai manna tini asa kom haini bagui ang pun malang lakni kha khlaio tobo nainai langana. Hingke nukha norok mo pun kotorma mo 6000 ni sao hingke yango tebo kwbangma tongo hingke tini pun chikon rok asuk kwrwi hingke aste aste borok bangna chengui tongo Tulasigor bazaro norok nukha nai iko borok kwbangma yang tok digio bo borok cheng tongo hingke mo hingke chakum rok phalmani jaga tei yang o mwkhwtwng thaikwtwng rok bo phalo yang side o norok nukha kwbangma hingke norok nukha oro hasukni mwkhwtwng kaham kaham rok manthogo mo hingke yang petra hasuk digini mwkhwtwng rok phaio tei yang koloka saidongni phaio bebak hasukni hapingni huk khainai mwkhwtwng rok khaklo borok rok phaio khaklo borok bwsuk ha solit tamba milok busla to to kota hingke chwng jotono sai manno hasuk beserni hasukni bwrwi cherai jotono huk haba khlaiui eba bongni gana gini je mwkhwtwng thaikwtwng mama rok jotono tubui o Tulasigor bazaro phalpaio hingke aswk hakchal petra hasuk eba pholoka abo hai jagani bebak phalnai rok nowatia riyang amo hai borok rok bo phaiui o bazaro phalpaio hingke chwng bongni kosto kaitoma mwkhwtwng thaikwtwng no tamoni dam kom reoui painai ba hingke chwng borok khaklo thaisano 70 taka sakai chwng 70 taka ri paina tamo tongba hingke aboni bagui no chwng bongni kosto kaitoma no chwng kostoma bujinai hingke chwng oro nukha kwbangma poter por manui phalpai baio hingke omo haike no huk haba bai samung tang tongnai hasuk beser tongnai chini borok rok kwbangma baniya khaiui omo haike phalui nukhung hukung no chalogui tonglaima rok nugo hingke naitongni soya kwrwini norok ani channel no tei subscribe khaidi hingke chwng amo haino aboni loge loge chini kami amchai tongnai rok bebak pun tok wak rinai omo hai borok rok bo phaiui baniya khaipaio norok nugui mankhana jemon oro tok phalnai tei kwbangma pun phalnai wak phalnai amo hai rok bo oro o baniya khaipaio hingke oro nukha norok tok phalmani jaga tei yango tok phalnai tebo phaina tongkho tini asiri siri wngui phaibaia borok khai baksa ba phai sok paikha phalna bagui nasingraijak hingke yango tongo aa phalmani jaga
yango bo phaibai ako phalnai rok hingkai baksa ba dakti phai asugoi phalna bagui chenglai tongkha hingkai poter pot omo haikai mani phalna bagui kwbangma bani achainai rok phaiui kuthumnani chengui tongo twrwk hingkai omo haikai no yang side o bo kwbangma phalnai rok tei jagur kuchia amo hai ni banijak khainai rok bo kuthum laijak norok nugui mankha na hingkai omo hai kaisa lukuthum bazar kwbangma jagani borok rok phaiui manui paibo tei phal rok khaima jaga omo belai no borok bango omo wngkha tulasikor bazar Tripura haste ni Khwai district ni Tulasikor block bai khopjak kaisa area Tulasikor bazar norok nukha norok kuchia rok phalmani tei yango tok bahan phalmani hingkai watui rok wamani bagui kisa hari packing tongkha tok phalmani jaga norok nukha na hingkai yang baksa ba wak bahan phalna bagui kwragui soglaiui kwraglaiui pailaiui wnglaio poter pot khaiui no obo kaisa kwbangma borok bai kuthumjak kaisa bazar mwchangjagui khulukjak tongo tei yang haino hai wakhum toyar matiya phalnai rok bo seto phaiui twrwk achukna chenglai tongo norok nukha na tabuk bo phaibai ako baksa ba phaikha baksa ba phai ako hingkai omo haikai no kaisa bazar ni goron eba naithotok nukjagui tongo omo belai no bazar ni bisingo kaisa kotor bazar. Hingkai tini ni bagui aswk no norok nukha na ani block ni bisingtwi Tulasikor bazar ni chikonsa mangpili tei ang tini Tulasikor bazar o pun paina hinui nongkhormani pun manliya tangui himale ani thani tini pun paina bagui rang kom twlangui thango tai oro pun belai no dam 4000 5000 omo hai rok ni dam ni pun mang nongkhoro hingkai haini bagui ang rang kom twlangui tini pun pai manliya hingkai next vlog o norok nuknai ani video tei subscribe khaiko hingkai please subscribe khai bell icon sin tonidi tei norok ano support khaikhe comment rok khai tei like rok ridi hingkai tini ni bagui aswk no hambai malainai next video o.